Bon, salam alaikum tout le monde. Donc, حبيت ندير une autre vidéo sur le Fort at Pays. Donc, هو السيت هذا اللي راكم تشوفوا في الإكران دروك. دونك واش حبيت نقول عليه؟ بون نقول حوايج هضرتهم في لا فيديو اللي درتهم قبيله، مي غادي نعاودهم. دونك كي كومون ديراج شكون صاحب السيت هذا؟ صاحب السيت هذا واسمه بيدرو فورد. دونك بيدرو فورد اذا حبيت تعرف شكون هو تروح باغ اكزومبل جوجل، فوالا نكتبو اسمه في جوجل، فوالا ديريكتومون تخرج لك لي فوتو ديالو. هو السيد هذا اسمه بيدرو فورد، فوالا. و وعنده تاني اسمه بيزنس شوب افون، واسمه كان اسمه MLM شوب، مي دروك اسمه بيزنس شوب. السيد هذا عنده باردون، عنده ان جروب واسمه فورد ماركتينغ جروب LLC. اذا حبيت تعرف واش يدير الجروب هذا، اذا حبيت تحوس، اسمه فورد ماركتينغ جروب LLC. دونك سي ان جروب qui fait beaucoup de trucs. Par exemple, ils vendent des matériaux, ils ont des entreprises qui يبيعوا des matériaux، مواد الأولية. عندهم des entreprises كيما فورد ات بيز، عندهم business shop يديروا في لا بيبليسيتي ماركتينغ، عندهم دي ماغازان اون ليني. فوالا دونك سي ان نوم دافير. هو السيد هذا كان اسمه directeur d'une banque espagnole qui s'appelle CAIS. C'est une banque espagnole. Il était directeur pendant 20 ans. Donc c'est un homme d'affaires, c'est quelqu'un qui connaît bien les dessous de marketing, voilà, de la finance surtout. Donc دروك انا عندي بزاف صحابي يقولوا لي بلي سي ريسكي، انا ما نقدرش نحط دراهمي هنا، بالك تشرح حاجه، بالك. انا je défie tout le monde. Quelqu'un qui me donne quelque chose qui n'a pas de risque dans cette vie. Bon, il y a aucune chose qui n'a pas de risque. Donc انا ما نروحش لصاحبي باغ اكزومبل نقول له اروح جي فور ات بيز وحط بيع دارك وحط دراهمها هنا. لا سي با كوم سا. انت كي تروح تدخل فورد ات بيز ولا n'importe quel site، parce que là je suis dans d'autres sites comme celui-ci par exemple. Bon, on va pas parler sur ça aujourd'hui. Donc كي تروح انت للسيت كيما هذا، bon لازم تحط واش tu es prêt à perdre si quelque chose arrive à cette compagnie. Pourquoi? Parce que le zéro risque, ça n'existe pas. Ça n'existe pas le zéro risque. Même si tu par exemple, dans la banque, il y a des risques. Comme un exemple concret, par exemple, la Grèce, j'ai un ami ici, c'est un grec. Il m'a dit que lui, il a beaucoup d'amis qui دراهمهم طاروا هكذا في ليلة واحدة، راحوا لابونك ولا بونك قالت لهم ما عندناش، voilà, à cause de la crise économique, bien évidemment. Voilà, à notre risque, par exemple, si on prend l'exemple de Volkswagen en Allemagne, imaginons que انت راك خدام التم تقول bon راني خدام هنا عندي كلش ما يخصني والو، ليا با دو ريسك. ان جور حكموا فولكسفاغن كانت تريشي في لي موتور تاع لي فواتور ديالهم،
ودروك راهي براسك خرجت فايت. دونك il était obligé de licencier des travailleurs. donc تكون خدام التم تقدر تسيب روحك بلا خدمه. فوالا دونك دون لا في il y a toujours des risques. انت واش حبيت نقول كي تروح لفورت اد بيز ولا نابورت كيل سيت حط فيها واش راك تقدر تسمى تحس روحك بلي ميم سي اذا شرط حاجه لا كومباني هذيك même si راحوا دراهمك tu vas pas avoir des problèmes psychologiques par la suite. Voilà. Bon, autre chose. Voilà, donc j'ai donné l'exemple de parce que j'ai pris des notes ici. Donc, il y a l'exemple de Volkswagen, j'ai parlé. Bon, جديد واش نهضر على جديد اللي راه في فورت اد بيز دروك. افون لو كان كي تروح للسيت ديالهم باش تكليكي باش تشوف لونجلي باغ اكزومبل السيت هادي يوليو لونجلي ولا اون فرونسي لازم تكليكي على le drapeau espagnol pour en avoir de l'anglais. Donc c'était un petit peu désordonné. Maintenant tout est fixé. Donc si je clique ici, je vais avoir le français, voilà, finance, ajouter du fond. Ici c'est en espagnol. Ici c'est en anglais, advance. Et maintenant le nouveau c'est non seulement ils ont fixé ce désordre, mais aussi ils ont ajouté la langue arabe. Voilà. Donc maintenant il y a la langue arabe. C'est vraiment quelque chose de bien pour ceux qui comprennent pas le français, l'anglais et tout. Voilà, donc il y a de neuf quoi. Bon, Fort at Pace peut-être voilà. Bon, je remets ça en anglais parce que j'ai l'habitude de travailler avec ça en anglais. Donc, peut-être launch date, la date de lancement, c'est le 11 novembre 2014. Donc 2014-2015, disons que c'est presque 12 ans. Disons 2 ans. Amin. Voilà, donc ici لو كان تشوف هنا شحال باي اوت شحال اللي خلصت اكثر من 8 ملايين دولار. لي كوميسيون هذيك اكثر من 6 ملايين دولار. Donc c'est une compagnie qui a beau le nombre d'inscrits, le nombre de membres c'est 112 840. Donc c'est une compagnie très très fiable. Très très fiable. Bon, je reviens toujours au risque et je dis pas qu'il n'y a pas de risque, mais c'est une compagnie, disons qu'il a ce taux de risque. عندها غير هذا تاع الريسك. Voilà, donc je viens غادي نحبس لا فيديو هذه ابارامون هنا. Donc et en plus si on prend cette calculatrice, هذه la calculatrice اللي يحبها يكونتاكتيني فيسبوك ولا فوالا نعطيها له. دونك باغ اكزومبل نعطيكم ليكزومبل ديالي. انا بديت لو 17 جونفي حطيت 104 دولار. puis le 25 janvier حطيت 105 دولار. donc اليوم رانا le 4 si on va au 4 ici. donc voilà يكون عندي 273 ad shares. D'accord. Et si on va sur mon compte Fort at Pace et qu'on vérifie نصيبو هنا exactement واش لا كالكولاتريس قالت لنا يكون عندي le 4 février. Donc j'invite tout le monde à s'inscrire. C'est une compagnie qui a vraiment un taux de risque très minime. ما عندهاش بزاف ريسك. ما كانش ريسك. Bon, ما نقولش ما كانش ريسك parce que il n'y a pas de zéro risque.
voilà, donc je vais faire d'autres vidéos غادي نexpliquer plus على la compagnie هذه. فوالا واللي عنده دي كيستيون